Ti deuh in hin van van langhter hna seh. Hmasa bik ah hika hin religious and political voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Hika hin an kan van zohmi nih khan hram a thawk ah van nawl kan duhmi hna cu share van kan tuah piak ding in khan ka hin kan van sawm hna. Tu hi keimah zong nih ka van share manh lo le Se tuzaan hi pasarih le cheu ah van thawk ding kan ti natein khattelei khattelei i manh lo cio a si. Mah ruangah cun atu hi kan thawk a van tlai deuh i cun tuzaan ah hin an kan van telpi kho lomi zong kha an van um i kam khat lei ah kan Pu Van Ceu Mang zong kha atu zaan hi Laitlang lei ah tlung ding in ai van thawh caah khan an kan telpi kho lo. Le pakhat le pakhat kan van hngah na kan van tlai deuh vak le. Sinatein ka hin kan pa le pali panga nih an kan van telpi khawh. Le hika hin saya Pastor Chan Chum hei amah kha kan van hngak rih i amah zong tlawmpal ah an kan van luhpi khawh te lai. Le hika hin a hmasa bik ah lawmhnak bia ka van chim duh i ka hin an kan van telpi khomi Tuzaan i kan program cu ka hin kan naupa Joshua Van nih teinak an kan hmuhpiakmi kong he pehpar in online tein kan i lawmhnak kan hmurka te van langhter kha kan i tinhmi kha a si ko i zeipi khi a si lo khate kha zalong tein van chim kha hika hin kan duhmi te kha le kan i tinhmi kha a si ko. Le hi kong he pehpar in hika hin Pastor ka hin Siahram a si ah cukhua cun kahin siachan a si ah an kan van telpi khawh. Siachum hi a van lut te lai. Cukhua cun hika hin lamhla cem in ka van ti ko lai. Atu hi kahin Thangthang pa hi atu hi London ah a um i London a phan manh le atu hi amah lei zinglei pakhat hrawng si cang. Le sinatein tuzaan caan ah hin Joshua Van kong he biaruah ding ah hin ai ai lawm tuk ve i cucaah cun a caan bak he a van tenh chih ve mi kha si i Thangthang pa cung zongah khan kai lawm ti kha van chim ka duh. Cu khua cun hika hin Pu Bawi Lian bochanmi U Bawi nih an kan van telpi khawh i a cungah kai lawm i cu khua cun ka hin Pu Moses Pu Moses zong nih an kan telpi khawh i Pu Moses cu ka hin Indianapolis ahcun kan bochanmi kan pa kan u pakhat a si. Indianapolis ahcun Chinmi rian an kan kawlpiaktu a si i Guam in a rak phak ka tein rian an kan kawlpiak i nihin ni tiang an kan kawlpiak i CCI ah CCI ah rian an kan ṭuanpiak peng rian lei kong he pehpar in manager manager si ko lo maw kha Pu Moses employment Manager ti sama kha min kha ka van philh ma kan van i ton ti lo nak a van sau cang le. Da thu kai cang job special employment specialist le ka thleng cang lo. Specialist le ate se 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 atu zan ah hin se Chin community cu kan mah Chin miphun Indianapolis ah khan cun komh in rian an kan ṭuan piaktu an si. Cucaah cun hikan Chin community lei zawn khan hika hin Pu Moses ka van sawmnak a si. Cuti si ahcun zan kan thawk he van tlai pah cang i ka hin Thangthang pa tu hi ka van sawm hmasat ko lai i kan bia chungah van lut colh thluahmah ko hna usih law. Thangthang pa, nang kha a hmunhma bak ah a kalmi na si le mah ruangah cun lamhlat in cun kan zoh cio ko. Music concert hmanh khi phone in kan zohmi le a hmun te i vei kan va ngeihmi cu feeling ai dang le mu. Cucaah cun a hmun bak ah kalmi na si caah thazaang na va pekmi cungah kan i lawm i cun a hmun kha zeitluk in dah ai dan. Cun Joshua Van sinah hika hmun ah hin lawmhnak bia, thangṭhatnak bia na chim duhmi um si ahcun cu zong cu na chim lai i ai faihnak te kha an i vuak ning dan te zong kha zeitindah na hmuh ning dan a si timi kha van kan chim law khakhan cun na duh si le nangmah lei cu zan a tlai caah khan nang kan chuahtak khawh timi te kha ka van chim duh nangmah kan van sawm hmasat. Ah, ka lawm. Ah, si kan naupa Joshua Van kong ah hin cun kanmah miphun lawng hmanh si lo vawleipi nih a theihmi ah a si. Fikfak tiah van chim awk hi chim awk a tam tuk tikah hin nan duh ning zong ka van chim lo men lai ti kong kha pakhatnak ah ka van ruat i a ruah zia van ka thiam hram u law. I hika hin Sia Bik nangmah nih khan ning a zan ah Dr. Sasa biaruahnak na kan tuah lio zongah khan ka chim cangmi kha um i kha kha ka dolh ti lo ka kha ka rinh lai. I mah zan ah tlawmpal te ka chimmi chungin atu tiang zongah zei kan ti lai ka dirpimi le ka ruah pengmi cu Joshua Van a nunnak le mah nih phak kio nunnak ka chimmi ka si. A nunnak ah tangdor nun a ngei i pahnihnak a ngeih tiah ka hmuhmi cu take advantage a khunh i tama si lo khi ngaihthlem in khi amah tei duh ruangah zei kan ti lai unethical in a caan hman lo ning le umtu ning kha ka hmuhnak le cun a simple taktak khin a nung i timi pathum te kha kha ruang ah khan ka rak uarnak kha cun kei hi a hlan ah hin UFC hi ka zoh ngam ni si lo a cian tuk ka rak ruah i khi ka ṭih mu bawlung chuih ka zoh huam tawn mi si natin sport ah hin ka uar pom ka uar cem ma khan a vong i chuah ve cang ti zong kha ka van chim i si ka lawm atu bantukin caan na kan pek ve i ka lawm i na ti bantukin si keimah he keimah lei ah cun nazi pakhat le zingka dei lei sumlam pakhat a cheu si Zei ruang dah mah tiangtiang kha dei lei zong cu ka van thawh ve ti ahcun tuzan caan i a rak a telmi kan pastor te kan hawi le Cun Joshua van kan i upatnak ah siseh, cun kan miphun nih hi bantuk thil kan ton tikah zei kan ti lai, a zohtu vialte le a zoh te lai mi pawl vialte upatnak kan pek hna nak ruangah khan ka van tel khawh mi si tikha ka chim duh. I tutan ah hin a teinak kha cu tu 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 caan atu chan ah hin cun zei kan ti lai digital khit si ti kan kanmah atu kum hra hrawng i mani phak te pawl an boxing an thawk lio kan zohmi le atu cu aa dang cang. Zeiruangah kan umnak hmun cio khan fiang tuk in khin nan rak zoh kan rak zoh cio hna i sihmanhsehlaw tutan ah a hmun te kan va kal ve tikah kaa lunghmuihmi kha keimah pumpak ka chimmi zong khan ka chim len cang i van nolh awk kha tam ngai la caah ka van nolh ṭhan duhmi cu tutan ah hin a hmun bak i kal le online i TV kan zohmi cu a feeling kan ti la mu ai dang ko. Indianapolis ka thawh i Las Vegas airport ka phanh ah khin TV screen ah siseh cun thil kan caw i computer screen ah siseh Joshua Van le Panjoja kha a lang dih cang. Leng kan chuak hoi i signboard ngan pipi elect digital i cawngi ah khin Joshua Van lawng te kha si cang. Mah tikah khan ka lung a tur ka lung ka lung a tur kho tuk. Mu khi kan zun chuak lek kan thinphang cu khi caan bak khi kal man bak khi kan i thei lo kan khi zing te lai cu tluk in zing te lai mu mah cawng i an tuahmi nih khin kan lungthin khi a lak tuk te. Cun a zei paoh siah upatnak a sang bik peknak le thapeknak ah ka ti i ka lunghmuih ngaimi cu laikhawt bak he ka choi ko. Mah ka laikhawt ka hrukmi hrim kha ka ruah ṭhan tikah hin a sunglawi tuk ka ti. Mah ka laikhawt kha tu hi naingan rua piah ṭaih ca dingah tingkhat zong in sian ding si ti lo tiah Dr. San nih a ti le mah laikhawt kha a ka ting maw? Zin cun mah ka mun i hrukmi ka sunglawi tuk. Kannih kha cu lawng si loin Joshua Van a nu nih khan Laipuan te kha aa oih i mah bantuk aa oihmi Laipuan kha kanmah team kha te Amos siseh, Pu Rom Tholop siseh, Van Lal Lian siseh, Pu Van Lal Lian siseh, cun Dr. Sa siseh, keimah siseh nan kan hmuh dihmi si kan i hruk tikah khan Joshua Van a nu nih aa hrukmi pattern Laikhuat a yawng ti ko seh, a khal aa lawh tikah khan kanmah kha Joshua Van family ah khan a kan ruah i kanmah hna kha hmaan hela ti an kan tlakpi ve cu. Mah cun hmai ah khan va dir chapchap tikah khan a pawngkam minung nih khan ti an chungkhar an family sin kan ti i mah cun khi kawl cu usan kan pek tuk kan dir zong khan an mit a kem lo ah than kan pek tuk ma cu cu te cu ka lunghmuihnak cun Puai cu an van i thawk i an i ṭhua thluahmah ko i aa dangmi cu Joshua van a lu ah hin te prittat kan ti lai mu a rami vialte nan dirpiak cu nan theih bantuk American ah tamara kan ti lai ma upatmi cu dirpiak si cu mu le Joshua van kha kanmah Laimi le Laimi nak le Kawlmi nak zong in vawleipi nih rak uar tukmi kha ka hmuh. Cucu kan Chin mipa, kan naupa, kan Laipa, kan Lai pasal ah Pathian thawngin i lawmh lo khawh si lo. Lunglawmhnak mitthli tla bak ko. Cun ka lungput ah mah pa hi cu Mani phak kio he an ka ti bantuk khan ka tahchun lengmang mi hna si. An von i ṭhua i Ka thinphang tuk cang. Kei cu heart attack ka ngah dengmang ko. Ka thin a phang tuk cang. Mah khan ah zei paoh si ti le ah ruah zia zong van kan thiam law TV hmai le minung thong som tung thong som mi hmai si ko caah. Kei kha ki emotional tuk tikah khan doctor san nih kan zapi kha rau kan kut kan tlai ni thla kan cam lai ti. Ah thlacam zong si dam hi ru ka ti doctor san nih thla kan campi cu thla kan campi mah khan TV nih khan a kan zoh thluahmah cang. Ziah mah hna miphun hi thlacam phun pe in si ko hin ti cell phone khat khat kha kan zoh TV nih khan a kan zoh cang. Amin kan van ti mah khan tlawmpal ahcun mah kan cam dih bak ah khan Phan amin zong hi ka thiam huaha lo ti. Phandojan ti ma zei paoh ka si ko selaw an teimi pa hi ti ko si. Mah pa nih aa timh ning hi rawng khatnak ah knockout tei ding kha kaa timh mi si tiah amah zong nih a chim i a pawngkam zong nih an chim. Mah hrimhrim ka thinphang tuk. Joshua nih a tlaih te lai i a hngawng in a rek te lai ti kha ka ruat cang. Mah cucu Thla kan cam dih bak ahcun nan van hmuh ning te kha si ko i a lu an cu mu naih a phan i Joshua van van nam i a tluk ah khan mah kha a ban a kiak mi si lo a pai kan timi hi a pai chuak mi si mah pai chuah hi cu a tuar har tuk cang a ban a kiak mi si lo mah kha cu tikah a kut te kha hitin a ti nan hmu ko lai kha mah khan Joshua van a nunnak upat awk ka peknak cu Keimah cu mah khan voikhatnak i knockout a ka ṭhua ding pa ka ti lai. Pawt dihlak in ka hmuhter lo ka phomh hnga ka ti. Mu mah kha keimah lawng si loin zapi kan zia si. Mah kha ka take advantage kan ti lengmang mi le a khunh zi kan ti cu mah kha si. Sinatein Joshua van cu bak a hngah. A hngah i a nolh bak ti lo khan hmu ko kha. Mah hrimhrim ah khan cun mipi nih an upatnak hi a ngan chinchin mi si. Joshua van nunnak ah mah kha ka hmuh tik kei zong hi upatnak ka pek chinchin mi si. Hmuhnak cu cheukhat cun hmuhnak pahnih ummi ah khan an chimmi a va um ko lai natein keimah i ka hmuh ning ahcun tutan hi cu Joshua van nih teinak a hmuhnak hi kanmah zumtu ti ko usih Chinmi Laimi ti ko usih mu. Cun kanmah Khrihfa biaknak a bia lomi buk dah zong nih biaknak dang zong nih thlan campiak dih ve cu. Zei ka ka khuaruah i har i makha RC na cu tin tin ti lengmang ve cio ko. Mah tluk cun kanmah miphun lawng si loin vawleipi nih thla a campiak mi pa a si. Thlacam nun zong kan hmu i nain kan chim tikah cun a Thangthang pa nih Dr. Sa nih thlacam ruangah teinak a hmuh tiah ka ti lo hi mu. A cam vemi kan i tel tinak tu ka si. Sihmanhsehlaw ka chim khawhmi tu cu nanmah kanmah zapi telin kan nu le kan pa tiangin hopoh vialte nih thla nan campiaknak thla kan campiaknak cu Bawipa nih theih ko ti cu kei cu ka zumh ko. Ka palh zong ka palh men cu nan kei ka zumhnak bak a si. Cun thla kan cam i teinak kan hmuh ṭhan tik kan zumh ṭung ne lo ahcun zeitindah thla cu kan cam kun ti zong kha pastor te nih kan sermon piak te hna seh law. Thla kan cam i damnak ca ding thla kan cam piak i kan cam dih ah a sau rau le ron thi te ko lai tin kan timi khi a hmaan lo cu mu. A dam lai ti do kan zuk ding thla cu kan cam hnga cu cu bantuk pawl khi si kha cu na van ka halmi zong aa telmi si lo i mah vial van si kho seh law tutan ah hin cun ka mit hmuh i thil ropui ahcun tutan Phone he a van zei lo pah lengmang ee. Okay, na van chim khawh dih maw? Okay, siseh, siseh. Siseh kan i lawm. Seh, cuti si ahcun hika hin siahram kha ka van sawm tuah lai. Siahram he meeting hna neih dawh a si le cu ruangah cun siahram he van sawm ta ning law atu kha Thangthang pa zong nih khan pastor le tu nih hin van kan sermon piak deuh hna seh ti kha si le siahram tu he ka van sawm ta lai. Siahram nangmah kan van sawm. Aw nan thei kho maw? Eh, thei kho, thei kho. Aa lawm tuk tuzaan atu bantuk biaruahnak nan van ka sawm ve le. Na ka nei nain a biapi tuk ve mi kan i lawmh cio mi si ṭung le tiah kan pen khawh tawk tal cu van pen vial si tiah ti lawng ka van pen ve mi si le. Te tutan cu ai lawm lomi kan um la lo dah ka ti. Kan i lawm dih. Kei hna lebang cu kai lawmh ning hi ka fale atu bantuk UFC kong a thei huaha lomi nu an si zawk i ka fale cu pawl se un sa bak lomi khi zan ṭim bak kan ca kai kuat hna le a awng dakaw kei ti ai ṭhuat lai zong ai ṭhua lai ti ka chimh hna. An se un sa lo nak hin kei chimh peng hna. Kai lunghmuih hringhran. I anih hi Joshua Van hi atu i UFC a luh hlan ah khin a dang a sinṭan niam deuhmi kan hei ti ko lai cu a min kha ka van philh. Kha khan a rak lut hmasa i kha lio teinak a rak hmuh lio. Okay. Kha lio te khan kei cu ka rak zumh tuk cang. I a lawmh zong ka rak lawmhpi tuk cang i a pastor pa sia Simon Hmung khi kan hawipa si le khi zong khi ca ka rak kuat le hi ziah nan lawmh la lo maw ti zong ah ka rak ti le a barbecue barbecue in kan lawmh tiah rak ka ti le biatak tein thazaang pe u hi hi Laimi min a kan neihter te te dingmi hmailei ah kan i bochan khawh te dingmi si ti zong ah ka rak ti i anih khi tuan te khan ka rak zumh bakmi si. Le UFC a van luh tik zongah ai ṭhuat dan tete ka van zoh tikah khin a uar um tuk i caan tawi te chungah fak tuk in a van i khawh tikah hin vei ah a van ṭhuatmi hna minung pawl a van tonmi hna minung khi kan zumh bakmi hna a ṭhawng bak tiah kan ruahmi hna an si. A sung te sual lam maw ti thin dongh bu peng bak khin a kai ceu mi kha si. I sihmanhsehlaw cu tluk cun amah in nakin a ṭhawng ko lai tiah kan ruahmi hna minung bak van kai thluahmah van lonh thluahmah in tu ah vawleicung champion bak a kan lakpiak tikah hin Laimi pakhat an in kan i lawmh dan hi cu vei ah chim awk ṭhalo khi si ko. I anih hi teinak a hmuh lawng si loin champion a sinak ah hin tuanbia zong tampi a kan ṭialpiak. Tuanbia a kan ṭialpiak. Vawleicung level in tuanbia a kan ṭialpiak. Vawleicung ah a ngakchia bik changtu UFC champion a hmu balmi a si. Cun 2000 hnu a chuakmi minung nih champion an hmuhmi zong kha tuanbia a ṭialmi si i cucun kanmah Asia mi lei level zong in kanmah Asian pa ah hin UFC champion pakhat hmanh an um bal lo. I cu zong cu tuanbia a van kan ṭial piak ṭhiamṭhiam mi si i kannih Kawlram level le bang le Laimi level le bang khin cun a ṭialmi khi a tam tuk chim cawk lo khi si hnga. Zeicahtiah kannih Kawlram hna cun UFC ah amah bantukin hmuh awk minung hmanh kha kan neih hna lo lio ah atu bantukin amah bak nih vawleicung level bakin hi MMA hmanh ah hin a sang cem tiah kan ruah bakmi a ṭhin kan ci bakmi cu UFC si ko cu mu. Ai hi bak ah pakhatnak champion belt pi bak a van kan lak piak tikah hin cun lung he a hmui hringhran hmui taktak khi si ko. I ai ṭhuat ning a tei ning zong kha mi cheukhat cu ai lung hmuih deuh vak lomi cu an um pah rua ka ti. Online tete zong khin chimrel khi um pah. i hliam hlah selaw a ban kha kiak hlah selaw a tei bal hnga lo ti bantuk tete zong khi chimrel mi tete khi a um pah. Asinain hi zawn zong hin kei chim kei duhmi cu kha Pendoja a khikmi kha vei a mak taktak khi si. Zapi zaran cu si hna selaw an i phet kho in an kham kho la lo. Atu kanmah hna si selaw kha a khik voi khatnak bak khan tho kho lo na kan tuah colh ding khi a fiang ko. Amah cel ngel si ca khan ai kham khawh lawng hmanh si loin a hei nam khawh caah khati khan a vai hliam khawn mi tiang hmanh kha si le zapi zaran cu si usulaw kha kha kan i kham kho la lo le amah Joshua van cel ngel a si ruangah ai kham khawh mi kha si le cu ruangah cun teinak kha ve ai tlak ve hrimhrim khi Pentoja ai khawn ruangah ti sawsawh khan cun ai khawnnak a ruang zong kha Joshua van a rak ṭhawn tuk ve ruang khan ai khawn mi si ko ti khin kei nih cun ka cohlan. Cucaah cun vei ah sau deuh cu van i tawng hna selaw sau deuh van zoh si ti cu kan cak ngai hmete selaw a kan thin le tur pah ṭung le rian rang nawn te van te khan cun kan i lawm ve a tei cang van ti khan kan i nuam tuk cu mu le cucun a van lawmhmi kong zong ah khan a cheukhat nih cun a ban hna kiak tikah khan khati khan a lawmh ding si lo ti kha a wei phan mi zong an um an um pah ti kha zong kha kei cu kei hmuh ning ahcun Pentoja a ban kiak mi kha a lawmh mi si lo amah nih belh a hmuh mi te kha teinak champion a si mi te kha a lawmh mi si ko ti khin kei ruah thiang te khin ruah khawh si ko tiah ka ruah le soisel hi cu an mi nih mi hmai cuang van si ahcun soisel khi cu um pengmi kha si ko le ka kha cu a lawmhmi zong kha lawmh tlak hrimhrim si ko amah champion belt a hmuhmi te kha lawmhmi si ko Pentroja ai khawnmi kha lawmhmi si lo ti kha kha zong kha van chim ka duh vei ah kei hi ka chuah lai caah vei ka ka siaherhmi ka van chim deuh lo lo ko la tlawmpal mu Lo lo siseh. Vei ah Cucun atu bantukin Joshua Van nih champion a kan lakpiak tikah hin mi zeipaoh kan i lawm i vawleipi zong nih an kan theih i Kawlram mipi zong nih aa Chin pa tiah a kan theih i cun kanmah Lai miphun dihlak le kan Mizo unau tiang zong nih Joshua Van Joshua Van kan unau tiah van conglawmh liopi a si tikah hin vei ah amah zong hi ai lawm tuk ve lai, ai lawmh liopi si lai. I hi lio te ah hin caan ṭha hi amah zong nih lakzia a thiam ngai le kanmah Lai miphun zong nih hin caan ṭha hi lakzia kan thiam ngai a hau rua tiah ka ruah. Atu lio ah hin a voice khi a ngan tuk. Khi kanmah bantuk hrawnghrang minung thongkhat kan aumi awnak khin amah pakhat ka khat a chimmi khi tu lio cu thawng thang deuh ding si. Cu ruangah cun a voice hi a biapi taktak i fimkhur tein man nei tein hmanzia khi a thiam ahcun ka duh piak ngai. Cu ahcun thil tampi van chim awk cu um hnga nain a tawi tein hei chim ko ahcun atu kanmah Lai miphun Chin miphun level zong hin atu ah aho paoh nih kan uar dih. Hakha pa zong nih uar, Falam pa zong nih uar, Tedim pa zong nih uar, mi zei paoh nih kan uar dih. Le hi bantuk lio zong ah hin Lai miphun, Chin miphun kan lung ai rualnak ding ca zong ah khin amah voice khi a biapi tukmi si. Hi ca Lai miphun lungrualnak ding ca zong ah khin thil tampi a tuah khotu pa pakhat dirhmun ah a dir i khi zong khi a hmanzia a thiam ahcun a ṭangkai tuk ding si. Cucun atu lio hi kan ram nih a tuar lio a si. Refugee tampi an um. A tuar cuahmah mi hna tam tuk an um. Kan ram boruak zong cu tampi chim hau loin kan theih cia a si. Hi bantuk hna zong ah hin biatak tein voice nei kho selaw harsatnak tongmi hna ca zong ah tampi ṭhahnem santlai a si hnga. Cun keimah ka hei duh ning le bang ah khin cun atu i teinak a hmuhmi hmang vawlei mipi nih an van cuanh lio pi ah hin kan ram boruak hna khi a voice ah khin van i tel pah sela khi zong khi a ṭangkai ngai ding khi si ti khin ka ruah le khi zawn tu khi cu amah lei kam hna nih a ti khawh ve lo tu ah khan cun vei ah a van hek tuk ding cu a si lo nain keimah pumpak nih khin kei duh piak ngaimi cu kan ram uknak kong tiang hmanh khi vawlei cung pi ah a phozar khotu pa si tu lio dirhmun ahcun atu kan Kawlram kong hi kanmah cang ahcun kan ngeih chiat sek ve kan ti nain kan pawngkam nih a kan a theih bak hi dawh kan theih piak lo cu Mirang pawl hna hi ramdang buaibainak cu a hme deuh tete hmanh nih an theih ngai nain Kawlram hi cu a buaibainak cu van chim lo a min hmanh dawh thei lo min tam tuk rih cu. Cu ruangah cun anmah bantuk minung hna nih voice he an kan neih piak khawh ahhin cun tam tuk a ṭangkai dingmi a si caah hin vei ah atu i champion a sinak te kan von lawmh liopi a si nain kan lawmh rualrual hin duhfak nawn te khin ka van ruah chihmi tu cu hi a voice hi kan miphun Chin miphun level in siseh cun Kawlram miphun level zong in siseh vawleicung pumpi level zong in siseh a hman zia a thiam ahcun kan ca hrangah ṭhahnem santlai ngai ding si timi te khi ka mit van thit ngai ca khan duhfak nawn te khin ka van chimmi si le kha hrawnghrang te kha van si ko selaw kan lawmhpi tuk. Bawipa nih Chin miphun a kan cawisan. Vawlei cungah Chin ti hi a um ko ti hmanh khi mipi nih a kan theih lo lio ah amah thawngin champion hna a van co i amah champion a hmuh hi cu Lai miphun kan champion tluk ah ka ruah le ka rak lawm tuk ve ti te kha ka van chim ta duh. Tampi kai lawm. Siseh siseh ṭha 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 kan i lawm. Seh atu kha seh ka hin sia chan zong a van lut kho ve cang. Sia ṭha tuk. Seh minung hi kan rak i manh lo tuk cio hna i tuzaan ah hin ai manhmi pakhat hmanh an um lo ka hin. Manh lo bu ti bakin an caan hi an van tenh cio. Pastor pathum ka van sawm hna le ka hin ai manh lomi lawngte an si. Atu hi ka hin CCI lei kap in Pu Moses zong hi nazi pariat bak ah khan meeting a nei ve ngelcel le a sanatein atu hi meeting tuah thiam lo hi kan an kan van ṭhutpi lalaw le agenda agenda pawl zong hi ceih a duhmi a um len natein sanatein siaherhnak taktak he tuzaan ah hin a van ṭhu. A ngaimi hna zong nih hin hi bantuk in kan voice te chuah in a chim a duhmi hi tampi kan um ko lai. Sanatein tuzaan caan ah hin a chimmi he a ngaimi he Joshua Van kan lawmhmi a si i kan Chin miphun thluachuah kan i hrawmṭi timi lungput he khan kan chim lai i a ngaitu zong nih rak ngai ve hna usih timi te kha ka hin van sawm le van chim ka van duh ṭhanmi a si. Hika hin Sia Chan Thawng Lian hi cu a hnu deuh ah kai chiah la ani cu hawi an chim hnu zong ah vei phundang deuh zong in hin a point hi a van char kho deuh la ti ah ka ruat le cucaah cun a hnu deuh ah kai van chiah lai i ka hin Pu Bawi Lian ka van sawm ta lai. U Bawi ka van sawm ta lai U Bawi. Ok, tu ha ka aw thang ma. Se thang. Ah, si kan nih pawl he kumkhua le kan zei lo kan thiamnak zong he santlai tuk ti lo tu he link na vun sermi na app hmanh ah hin ka vun buai bai ngai tu he ka mui langh dan le ka ṭhut dan zong he tin a vun ka ruat thiam ko mah ca khan ka aw te pawl zong le ti um zong ka vun i fiang lo. Ka hen bochan mi hruaitu hna he vun ṭhut ve khawhnak na vun ka serpiak i ka lawm. E teinak a hmuhnak lawmhpinak si ko ca khan bia chim khawh ding zong kha kan va ngei lem lo i lawmhpinak ah kan rak ṭhu ve kan va tel ve ti vial hmanh ah khan sunglawi tuk cang ti kha pakhatnak vun chim ka duh. Okay. E biachim ding kha kan um pah caah khan kei he tampi ka chim lem lai lo. An i ṭhuat ning le an i tai ning bia nih almi pawl phisin chet reaction an tuahmi pawl kha cu ve khan Facebook ah khan tampi dih ko ca khan keimah cu mah hi vun chim ka duhmi si. Nan bia nan lei kha Pathian nih nan bia chungah khan ṭhawnnak a um, thah khawhnak, nun khawhnak ti kha si kaw. Joshua Van he a bia he Pathian nih thlaw a chuah bak Pathian nih a umpi bak ti kha tutan he a lang ti kha vun chim ka hmuh ning si mah te kha vun chim ka duh. A ruang cu interview an tuahmi pawl ah khan a point te keimah nih ka duhmi kha hei char ko ning law. Atu naa ṭhuatmi hi naa ṭhuatmi lakah rawng tam caan sau bik rawng ah naa ṭhua lai tinak maw si lai tiah an hal lio ah khan rawng nga tiang cu kan i ṭhua lai lo. Rawng thum hrawng ah cu a dih ko lai tiah khan a leh hna i mah kha zei ruang ah dah maticun na ti khawh ti an hal ah khan midang he an i ṭhuatmi kha cu ralrin tuk in a ṭhuatpi hna tikah khan aa mah khan a si. Kei tu kha cu ka yu a ka saih ai lo hei ti ko seh ko holh in hei chim pa cun mu. Khi zei rel lo in a ka ṭhuatpi lai caah khan rawk thumnak hrawng khan cun ka tei ko lai tiah a rak chimmi te kha mah kha kha rawng thum hmanh phan manh loin minute second pai ah a ṭhuat colh tikah khan Se se. Pathian a rak i bochannak kha Pathian nih a tak in a langhter i a bia kha Pathian nih thluachuah a pek timi kha mithmuh kuttongh sia ti te kha vei Pathian nih thluachuah a rak pek hrimhrim a rak umpi hrimhrim timi te kha ka vun chim duhmi si ka lo. Siseh siseh tawifiang taktak in na van chim le a ṭha tuk na van point out ning dan hi a van fiang ngaingai. Siseh ka hin Pu Moset Thawng Lian ka van sawm ta lai nangmah caan kan van pek. Vei kha tu Joshua kong kan ceih lio si ka hin ka te sa chan ka rak pe rih. Joshua van agenda ka chuahmi kha kan ceih lio ti pahnih meeting ka kai. Eh. Dang kan ceih lio si. Eh, khika lei tu ka caan ka pek chung lai te. Joshua van kong kan ceih lio si. Okay, okay. Maka lei tu caan hnu hnu si se mu. Se ka hen se. Ti si ahcun Se ka hin Pu Moses kha ai van manh thiam deuh lo caah khan siseh a hnu deuh ah caan kan van pek ṭhan te la le ka hin Sia Chan Thawng Lian tu kan van sawm ta lai. Se nangmah nih chimnak caan van la phot tuah law zeitindah na hmuh ve ning a si timi kha comment van kan tuah piak ding in kan van sawm. Kai lawm tuk tuzaan hi atu ka upa pa Bawi i ka unau pa van chim bantuk khan zeipi khi a ṭhalei khi ka chim kho la timi khi um lo nain hi lawmhpinak program um ko i van sawm ko i tel lo kha cu a sung tuk ti i van i tel cio kha si ko le zei kan chimmi paoh kha lawmhnak lawng te si le van nolh chap ding kha si ti loin Tutan vawleicung Laimi nih Laihrin fa a simi nih hi bantuk thil a ton tikah hin midang cu zeiti an chim le an rel le an thinlung cu kan hmu kho cio lo, an chimmi le an ṭialmi pin ah an thinlung zeidang um cu ka thei lo nain keimah le keimah hi lungthin pahnih karlak ah hin amah kong ah hin kai tenh le midang hna nan rak si cio ahcun Atu kan naupa Joshua Van nih a hmuhmi a dirhmun a phak hlan le a phak lai le a phak hnu ah hin kei hi zei bantuk minung dah ka rak si taktak ti khi fak tuk khin kai cheknak a si ta hin nan si cio sual si ahcun bawmtu si hnga maw timi kha tlawmpal te khi van chim ka duh. Pakhatnak Kai theihmi thinlung in maw si maw kai theih lomi thinlung khin dek. Mi pakhat hi van minthang tuk seh ti hi ka celh deuh ziar rua lo timi khi hi ka nun ah khan kai hmu tu tan ah khin maw. Cucu boxing ai thongmi zong ka si lo le huaitama zong ka si lo nak hin a minthang tuk sual la timi te nih khin hna te khi a ka hnawh ziar peng ko cu mah cucu a rak ngeimi hna nan um ve sual si cun nan mawh lo ti kha chim kan duhmi hna si. E vei a ka fapa Ngun Lian zong khe tlawmpal te Laimi sin hla sak tikah khin hlasak min thang deuh an van chuah ah khin amah Laim pawl nih khin an tei sul la ti khi ka phang ziar tawn cu le mi hi thilri thi zei dah Pathian na ka phurh te hnga ti khi ka ruah lengmang i ai ṭhuat hlan ah khan pastor kan si i mino cawnpiaknak kan kal i Chinmi caah hin Pathian nih hin a lam on ahcun American president hmanh hi si khawhnak lam hi a dawntu um lo dawkaw ti te hna kan rak chimmi le minthang hlasak lei zong siseh architecture lei zong siseh ti a van chim vima cun tampi kan chim lengmang mi ko kha midang nih an van phak tik taktak ah hin kai lawm kho tak ma ti hi question mark cu si ko. He Lai miphun nih nan rak ruat cio maw ruat cio lo maw nan si sual si ahcun keimah he nan lo ve ko ca khan ningzak lo te khan rak chim ve cio ko ti kha van chim ka duh. Sihmanhsehlaw ka nunnak le ka sining le keimah pumpak le ka ṭuanmi le Pathian rian ṭuanmi ka pehtonh lengmang tikah hin zumtu hna thlacamnak le Pathian mi fa hna caah Pathian khuakhannak he pumpak pakhat menmen nih zeitluk kan fim zong zeitluk kan thiam zeitluk kan chia zeitluk kan ṭhawn zeitluk kan der zong rak kham khawh lo si rak kham khawh a si lo timi hi rak donh khawh a si lo i kan thlacamnak thawng in si loin Pathian khuakhanmi chung i thlacamnak i tel ding tu i Bawipa nih a rak kan telhmi tu hi thluachuah ngan bik a si ti hi ka cohlan khawh. Ka cohlan khawh caah khan ai ṭhuat lai ni zong ah khan Chinmi aiawh zong si loin Kawlram aiawh lawng zong si loin vawlei pumpi caah Pathian nih cawisang ko seh tiah ka lungtak tein thla ka cam hlan ah hin kamah le keimah le keimah ka thinlung ton ne ah hin zei lungput dah ka ngeih timi he pastor nih bak hin kai pai bak ko timi te kha hon chim ka duhmi si. Cucaah tuchun caan ah tuzan lei caan zong ah hin chim ka duhmi cu kan naupa nih atu bantuk a tincotermi amah thawng kan hmuhmi thawng hin kan biak kan Pathian nih Laimi kan mino hna caah zeitluk lamkal dah on cian a kan chiahpiak timi tette na chiah cang le hinak pulpit i kan au lenmi le heh cawnpiak i kan au lenmi vialte le khamh khawh le dirkamh kan timh dihmi vialte Pathian bia Pathian biakamnak kan timhpiakmi hna keimah rawng nih ka theih ti kan chim lenmi vialte kha a kan tlinhpiak cang caah hin kai lawmhnak he thlarau lei in ka taksa thlarau lei in siseh minung ka sinak siseh kai lawm tuk le ralṭha tein thla ka camnak te ka langhtermi zong kha kai lunghmuih timi te kha pakhatnak bik ah hon chim ka duhmi si. E a pahnihnak ah Joshua kha zei bantuk phun si ka thei bal lo. Ai ṭhuat ka teten ka theih le ka fale nih hin ka fapa he tu he a hniang pa he khualei ah soccer a chuihmi si ve le a hong tlung naite amah zoh ruah bak khan Ngun Lian zong Denver an hong tlung le kan inn khat in kan mino an zoh hna le kan nih tu kha ram kan riak le ram tangah kan um le kan Khrihfa upa he ram kan riak hna le lai um lo le a zan khuadei kan i harh ning zing le ceu ka tlang ka va kai le dak tiah ka van thawng ka van thanh hna kha kong cu um cang ko seh ka fapa ngiang pa nih a ka timi cu Joshua Van hi ka pa kanmah zong professional si ai tim cio mi kan si cio hna le bawlung chuih zong ah anih cu a kal ning lam hi miphun dang zong nih tluk awk ṭha lo kanmah pawl zong nih tluk awk ṭha lo ti kha a dang te na ka chim Thlakhat te hna voi hnih te hna ai ṭhua cu mu kum khat chungah UFC a phak nak hnga ding hi bantuk minung he a si thiam lomi bak he a tuah khawh caah hin Pathian ti kha kan nolh lengmang ti la lo a minung hrimhrim hi tluk awk ṭha lo ka pa tiah ka chim ko le el awk zong ka ṭha lomi khin Laipa cun Pathian nih a rak timhtuah ning a phun ai dang hrim ko ti kha a sung hmanh ah khan hawi sung sung te la lo hmailei zong khan sung special bak in sung te la ti tiang khin ka zum timi kha van chim ka duh sullam ngei tein a um pur hrim la Bawipa nih a timhpiak hrim ko ti kha van chim ka duh le atu le bang hi cu i pehtlaihnak ding a lam hi zeital kan ngei hnga maw tiah kan nu hi kawl le zan hnih chung ni zan ah khan tette khan mi ca phun lei khan an i pehtlai ti lo chungkhat lei khan an i pehtlai ti lo le van ṭhat cel ngel ah pidawta sangkhat kan si ti min tu hi ṭang ve le pidawta sangtal nih cun lawmhnak kan tuah la ti te van hmuh ve le ai lunghmuih khawh ning ai lunghmuih khawh ning he kha Joshua van ṭhawng tuk a van ti peng mak tuk ti peng le ni zan cu zeital ma cu cu va la kan teih kha chia tuk ve ka ti la tam por kha fak nawn ka lamh le na ṭhawng ah ka ti duh bak lo a fak ti la ka thah deng la manalu bak kan ngei viar le ma kha kha kan i lawmhnak cu khati lei khan a chim zia ka thiam lo le mu cun minung timi cu online ah cun ceih lai i pakhat te ka ruahmi cu Chinmi kong kan dirhmun US Chinmi kan van pem dan le party pahnih kong te hna ruang hna i kan bia a va fah tuk ning le pakhat keimah zong lila nih khin keimah a ṭanh lomi party hi bia kan i ruah i kai cenet lomi va tam dan khi nan si cio ko la dah tiah ka ruah. Sinain kan Khrihfabu min zong i Chin kan hei telh tukmi te hna pawl hi Joshua Van nih a dirhmun nih hin chim hau loin vulei level si ding in khuaruat kho ding le khuatuak kho ding le i tel kho ding Pathian nih a kan timhmi hi kanmah nih bit chin lengmang ti hlah usih. Timi khi si kan chat min cio hmanh zong hi vai cu Chin ti tal te hi cu van van phiuh hauh caan khi cu um te ko la ruang cu kanmah upa nih kan bitter tuk rua ti khi atu khin hruaitu ṭhing a ṭha lo ka tinak si lo khin. mit a kan auter mi hi a tam tuk timi te hi ka hmuh duhmi si. Cun a au pah cang ko mi an chim ngam lomi van chim khawhnak ding zong kha a kan onh piak viar cang le amah he vei miphun psychological hrilhfiah a kan ṭial piaktu le theological hrilhfiah a kan ṭial piaktu le anthropological hrilhfiah a kan ṭial piaktu le atu i kan van chim la Jesuh Khrih a rat ṭhan tai tenak ding tiang i hrilhfiah a kan ṭial piaktu ding hmailei kong a kan hmuhsaktu ka hei ti duhnak i maw ah hin Bawipa nih a hman ko ti ka hmuh ning si caah kai lawm tuk timi te kha langhter ka duhmi si. Siseh siseh kan sia thawng na van chimmi a ṭha tuk. Tuzaan cu Chin timi kong na van chimmi te kha voidang tu ah topic dang in kan van ceih te tuah hna lai mah kha. Mah kha a um ngai ee. Naitan te ah ka bia ka van peh ta tuah lai. Voidang tu ah topic ah kan kan van ceih te lai. Sia Thawng Za Cin nih khan kan Khrihfabu a ra le Z timi kong kha chim. Naitan ah kan pastor uh, Pastor Ngun Kham nih khan Z timi te hmanh hi nan rak bunh cang le van phih awk kha ṭha ti lo le si ko timi te ka tlawmpal te a van sermon i mah ka kha atu cu nangmah nih na van chimmi cu Chin timi hmanh hi phiu ah ṭha timi kha na van chim. Kei zong ka ruat tawn le a dang Khrihfabu pawl nih cun uh, Nazareth Church hei te bantuk Galilee Church mu bianabi ah kha bantuk phungphai ti kan kan nih kha a Chin le a Zophei le ti bantuk a Lautu le ti bantuk phunphai khan kan zei lomi tete kha mah kha kau deuh in van ruah ding te kha ka ruah tawnmi si. Next deuh ah kha topic zong kha caan kan neih sin kan i van ceih te hna lai i. Siseh, cuti si ahcun hika hin uh, Pastor Chan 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 Chum hei siah chan ka van sawm lai. Siseh, Hello. chan vei na caan na van ka pek khawh le kai lawm. Kha nangmah Siseh. kan Kan van i pum i pumh a dih bak in ka van lut ka si hau tuk ve. Ko thang pa ko lai te ka zumh. Se thang ko. I tuzan bantuk hi cu tuzan bantuk cu tenh lo van tenh lo awk a ṭha lo. Ṭhut lo awk a ṭha lo. Pathian rian a si caah Pathian rian kha first number one kan i chiahmi si caah ka va kal. Mah hnu ah a dih le cang kha ting ka rak ra colh i mai a pakhatnak te van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun vawlei cungah chanpian a si kho vemi miphun ka si hi kaa nuam tuk. Yes. Vawlei cungah vawlei cungah mu vawlei cungah chanpian a si kho vemi miphun bai Joshua Van Thawng in ka si vemi hi bai kaa lawm bak kaa lawm bak timi kha chim ka duhmi si. Fiang tein ka chim ko ahcun ti Lai miphun, Chin miphun nih vawleicung ah champion kan si kho lai ti cu ka zum bak lo kei cu. America zongah vai president kan si kho te lai tiah an ti tawn ah hin ka zum tuk lo. Si, si. Ka zum kho tuk lo. A hmaan te bak in ka chimmi mu. Zei ruangah ti si ahcun American politics zong hi ka zoh pah lengmang ve tikah Asian pungsan a fawinak in cun ti Mirang he aa cawh deuh lomi pawl i candidate pawl i zeitluk an fit zongah an hau tuk. Cucaah cun Chin timi Lai pakhat nih i vei kaan cun kan chim sawh ko nain reality ah a si ding khi a fawi bak lo. A hong bak timi kha mah tu kha cu cohlan lo awk ṭha lo bak mi si. Sinain atu ahcun vei vawlei cungah chanpian a si kho vemi miphun kan sinak kha mah khakha kan rak chim tawnmi siseh, seihku kan rak chim tawnmi siseh, kan pale zong nih cuticun a si kho ko an timi bak kha a tak in vai kan hmuh tikah hin a tak in atu hi a langh tikah hin vai zei kan ti lai a uang zong kaa uang tuk Chin ka si hi atu cu kaa uang tuk cang Chin a si kaa lungsi tuk cang Nak cun lai lai tiah ka ti ko i mah lai tiah ka vei ka FaceTime te zongah ka vei ka vei te ah ka ṭialmi kha ka chim duhmi zei dah si ti si ahcun khoika zawn tein dah a chuakmi minung nih zei bantuk khi dah a si khawh timi te theih ka duh ruangah khan thei cio ko hna seh ka ti ruangah khan mah kha ka theih bu tein ka ṭialmi zong si ka timeline ka ṭialmi te kha mu. I hei chim ka duhmi zei dah si ti si ahcun vawlei ah champion a si kho vemi miphun Joshua Van thawng in kan simi hi ka simi hi amah thawng in a uang zong ka uang tuk, a uak zong ka uak tuk. Cucaah cun vei miphun hme, miphun a der deuhmi, thil a ti kho deuh lomi vei dirhmun ah kan tuanbia ahcun vei kan si ko. Kanmah ti cun mah ti cun kan si, mah ti cun kan si kan ti ko nain a takka cu ngaingai cu kan ti kho lo. Ti cu zapi nih kan cohlan cio dingmi a si ko. Sihmanhsehlaw tutan ahcun Joshua Van nih khan vawleicung ah champion a si khomi miphun kan si timi kha a tuah caah khan proof a tuah. Kan future, kan hope ti ko si ti kan i ruahchannak kha ruahchannak kan neihmi hna pawl le vision kan ngeihmi hna pawl a tak in a si kho timi hi fiang tuk in ṭha tuk in tuzaan ah hin a langhter ca hin ti. Joshua Van Cung zongah kaa lawm bak, kaa lawm tuk timi kha mah kha kan chim ka duhmi si. Vawlei cungah champion a si khomi miphun kan si timi hi ṭha tuk in na langhter khawh caah hin ti a ra dingmi vialte kan generation ka awn pah zei si hoi ma songs. Se ṭha ṭha ko va va van chim ko se. E e e mah kha kha Hmailei i kan miphun chungin kha bantukin world champion a si khomi kan si ti kan i theihmi nih hin tam tuk a kan bawmh lai. Tam tuk ṭhawnnak a kan pek lai timi hi mah hihi tuzaan ah hin a pakhatnak te chim ka duhmi si. Keimah zong Bible siang ka kainak ah hin siang ka kai i Mirang pawl a thiam bakmi, German pawl a thiam bakmi he Vei biatak te Bible kong van i ceih ah khin inferiority complex ka ngei peng cu. Kei ka thimi hi cu an ka cohlan piak lai lo, men lai lo ti khi ka ngei bak ko. Ka ngei bak ko mu. Asinain tuzaan ah cun ka ruahnak hi world champion a si kho ve ko timi hna khi atu hi keimah le keimah ka ruah ṭhan cu. Kha si tikah kan ti lai thazaang tam tuk a kan pek. Kan tuanbia a fawinak cun kan miphun sining bak hi mah nih hin tam tuk a thlen lai ti hi ka zumh bak. Tam tuk tha a kan pek lai timi hi mah ti hi tuzaan ah khan van chim ka duhmi a si i vawleicung ah champion a si kho ve mi miphun kan si ti hi Joshua Van nih ṭha tein tutan champion a sinak ah khan pei a kan chimh caah hin aa lawm tuk ti te kha thazaang zong ṭha tuk kan pek hmailei kan nau le vialte zong thazaang ṭha tuk kan pek timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah hi bantuk ah hin Lai miphun, Chin miphun ah hin a biapi ngaimi cu lawmhpi timi si. Lawmhpi biapi tuk. Cucaah cun tutan ah hin minung pakhat nih an kan lawmhpi tikah hin dakaw kan tha rak chuak tuk cu. Kan tha rak chuak tuk. Siang kan kai lio ah ah hmailei ah dakaw Khrihfabu nih kan in bochan te lai tiah dollar 100 te a kan kuami hna kan philh kho bak hna. Kan tha a kan pek tuk. Thazaang a kan pek tuk. Cucaah cun a biapi ngaimi cu atu bantuk caan ah hin kan miphun bakin lawmhpinak zel tein fanghra te zong maw fangkul te zong maw Joshua Van kan i lawm tuk kan i lawm tuk kan in lawmhpi mei tha kan in pek peng kan i dirkamh thla kan in campiak timi kha kan tuahsernak zong in langhter lo si lo ti hi vai van chim ka duhmi si. Khrihfabu zong in langhter a phu i CBC USAP zong in langhter a phu i Laimi pi zong langhter a phu i mah cu a bu theng a si lo zongah individual zong in ti lawmhpi bak a phu. Kan i lawm, kan in dirkamh, kan in dirkamh bak nan hnulei tha kan in campiak. Chanpiak vai na simi hi kan in lawmhpi tuk timi kan tuahsernak bak in langhter ding, langhter lo si timi zong hi kei cu ka duh bak ko. Zeiruang ti si ahcun kanmah nih thla kan campiak i thla kan campiak tiah amah sinah langhter lomi thla campiak timi cu hi si ko si ko ti ko lai nain khan amah nih a feel tikah khan nan theih kan theih cio ko cu ti nan hnulei kan dirkamh an kan ti ko zongah a tak in tuahsernak langhter lomi cu kan feeling aa aa lo lo cu. Cucaah cun Lai miphun hi hi bantuk zan ah hin Chin miphun hi hi bantuk caan ah hin a tak in kan i dawtnak hi langhter bak ding si ka ti cu. A tak bak in langhter ding bak ding si. Kan i dirkamhnak, kan. kan i dawtnak hi a tak bak in kan langhter a si si ahcun cu nih cun zeidah si ti si ahcun hlawhtlinnak a hmumi pa kha tam tuk thazaang a pek ve lai amah kha. Keimah hnuah minung tam tuk an um timi kha ve ka dirkamtu tam tuk an um timi thazaang a pekmi ṭhawnnak kha mah power kha khuaruah hau si. Mah power kha a biapi tuk mi si cu. Mah kha mipi kanmah sin in ummi si i kan tuah ding um ve timi zong khi mah khi vei timi ah hin van langhter a pahnih ah van chim ka duhmi si. A pathumnak te lawng si cang ko lai. Pathumnak ah sport umtuning le world champion umtuning zong ka lung a ka fianter pah tiah ka ruah. Zeidah si ti si ahcun atu hi atu America te hna ah hin thimnak ah politics lei hin lut len usih law anmah mipi nih an kan thim lo an kan thim ding khi a va um tikah hin zeitluk keimah ka si zongah a ka thimmi mi an ka thim lo chung cu zeitik hmanh a ngah lo rengreng. Mah cucun kha bantuk kha politics a va um tu ning anmah nih zeitluk individual ka si zongah a ka thimtu nih an ka thim lo cu a dih bak a ngah lo. Cu ve bantukin atu support te hna zongah khin ka zohmi ah bawlung chuih te hna hi bawlung chuih in world champion a thiam bikmi a thiam bakmi ah kan lut ve ko lai tiah Laimi hin Chinmi hin i tim ve u si law kan pumrua nih a thi lo. Kan pumrua nih a chit lo tikah world champion sinak ding caah bawlung ah khin pawngching um hoi lo cu. Khan zong an tah hoi lo cu. Mah khakha a sining dan kha va si tikah thazaang kha ani a tha hi hiti deuh hiti deuh tiah pawngching le khan tah um lo tikah kha world level i va tu ding zong kha bai challenge ngan ngai a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk UFC bantuk cu anmah le an pawngching ning tein individual in aa zuam ahcun aa zuamnak ning bak in world champion phak khawh simi zong hi mah zong hi fian fian fiannak khan pek rua tiah ka ruah. Ani UFC a ṭhuatnak ah ahohmanh nih vote pek hau lo. Amah bak kha si ko. Amah bak kha si ko. Cun an pumrua kong zong ah zei kan ti lai khi a hmemi an hmet ning in a ngan a ngan ning luh khawh si tikah makha chung khan kha bantuk kuat chung i luh khawh kha makha biapi tuk ve mi sinak te kha mah te zong cu van chim ka duhmi si. I cun a donghnak te ah kan hme nawn te si ve tikah nih khi ziah kan hme tete zong hi vawlei champion si khawh si ko ṭung timi zong khi keimah zong tha a ka pek ṭhan i ti feeling mixed feeling so happy ka si full happy joy bak ko ti kha van chim ko ning tampi ka lawm. Se se ah na van chimmi a van ṭha tuk ee. Tutan ah se tutan hi kan van chim ciomi hi tu ah Sia Chum nih a van chim bantuk in khan kan i lawmhnak te hi herh si le zel te zong in fangkua fanghra te zong in kan lawmhnak kan langhter khawh. Le atu bantuk in bia kan i ruahmi te zong hi kan lawmhnak kan langhtermi a ni lan a si ve. Timi te kha van chim ka duh i tutan ah hin hika hin Sia Chum le Sia Chan nih an van chimmi kha Laimi dirhmun ahcun kan i confuse ngaimi a si i kan Sia Chan Thawng Lian nih a van chimmi ah khan kan fale pawl Laimi cu rum zong hi kan celh lo ti bantuk minthan tuk zong kan celh lo ti bantuk kha si tawn i kha bantuk te kha si. Natin Joshua Van hi ka zoh le a fim zong fim ka ti. Intelligent person bak a si ka ti. A ruang cu khika i bia an halmi pawl hna khi zoh tikah khin khi bantuk khi bia hi a leh hi a har ngai an question pawl khi. Zeitindah a leh hna hnga ti khi ka van ngaih tikah a lehmi pawl hi short to the point te bak an hin a leh i a bia nih hin le tawi, a bia nih hin le sullam ngeimi lawngte mu khata bak an khan a leh hna. Le paza a si ka ti thongh lawng si loin hin intelligent person taktak si ka ti. Le hika hin Sia Chum nih van chimmi ah khan Kan Laimi pawl nih mino tete zong nih I'm very proud to be Chin an timi pawl khi Laimi Chinmi ka si hi ka proud tuk i an ti tawnmi khi atu i champion kan si kho bal lai lo, president kan si kho taktak bal lai lo tiah Sia Chan nih na van ti Sia Chum nih na van ti bantuk in khan tlawmpal te cu ka confuse pah tawn ve cu zei hme Chinmi ka si kan proud tuk e an timi hi an lung tak te a si hna maw timi kha a zei khi dah Chinmi kan sinak khan i proud awk ngaingai taktak hi kan neihmi a si timi khi kai question tawn i natein atu zan ah cun kai van fiang ngaimi cu world champion bak he Joshua Van nih hin an kan van hmuh piak tikah hin Chinmi hi ka vei I'm very proud to be Chin timi kha kai van fiang taktak timi kha mu van chim ka van duh. Cuti si ahcun hika hin Pu Moses ka van sawm lai i Pu Moses zong nih lawmhnak bia a si ah ai thawknak tete zong a hmuh ning a si ah mah te kha van chim seh law cu khawh cun next question ah kan van kal hna lai. Mah question pahnih te lawng tuzan cu kan biaruahnak si ko lai. Ah, ka lawm ka lawm. Bawipa ṭha, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu zan hi Pathian nih thluachuah a kan pek i Joshua van van thawng in tu hi kanmah pawl zong kan i tonnak a si. I kei ka ti tawnmi cu Laimi hi hal lawng Pathian sin hal lawng hal kan thiam i lawmh zia lawmh bia chim hi kan philh ṭheo ti khi kei ka ruah tawnmi si. Joshua teinak hmuhnak dingah vawleicung kaa kip ummi nih thla thlacam in kan bawmh. Vawleicung kanmah Chinmi lawng hmanh si hlah. Teinak a vun hmuh tikah hin lawmhnak bia Pathian sin chim hi kan bau sual lai timi hi ka phanmi si. Zeicahtiah mino te si. Cun hmailei zongah caan chance tampi a neimi si. Cun mah zong hi lawmhnak tu nai sa le nan bia ka vei sorry sip khatalen chim ta ne kong kha kan vun ceih pa ca khan nan bia ka that thin ka ngai thiam lo nan chim cio zong ka chim kho men mu ruah bia tu ka thiam ko lo tu zan hi keimah zong nan ka sawm na cu hi kan Chin community ah Chinmi ca rian tuan mi ka si ve tikah nan ka sawm mi si lai tiah ka ruah i lawmh um tuk. Kei zong kaa lawm tuk. Joshua Van ruangah kei zong nan ka telhmi si caah hin kaa lawm khun timi chim ka duh i atu tampi cu phunphun in an chim kha a van ṭha a teimi si lo ti hna zong an ti cu. Zeitluk in dah a tha in a tei timi kei hi boxing ah thong balmi ka si. Hakha myo zong boxing ah rak thong balmi ka si cu. Karate zong hi Sakut Thang sin karate ka rak cawng i karate kong zong ka thei ngai. Zoh ulaw a chuih ning a pinh ning kha nan theih ko lai khi mu. Asinain a tluk ning kha zoh ulaw mah pa a chuih tluk a tha nak khan Dr. Joshua nih a nammi a tha kha ṭhawng deuh cu. Mah kha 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 zapi zaran nih kan thei lo men lai. Joshua nih a tha ṭhawng a ṭhawn deuh tuk caah khan mah kha mah tluk khan aa tengmi kha si. A tha kha ṭhawng hlah sehlaw a tlak dan kha mah khan a tla lai lo. Mah tluk cun a tha kha a pin timi kha a chung i tuing a kan ti lai cu te. A ṭhawn ning kha mah kha si. Mah caah cun an i celhmi khi si rawn an i celh cu tei duh an i celhmi khi si. Cucu a tei cu mah kha tei hnu khan cheu kha cu ka ceih cu mah kha mah kha nak khi khi cheu ka ruan cun i Kawl holh cun manalu kan ti maw? Hna chuah ne mi hna an si ko hnga lo ma ti zong khi ka ruat. Cucaah cun a tei bak a tha a ṭhawn tuk ruang kha mah tluk khan a ban a ruh tiang kiak lak in mah kha khi a va chawnh i khi a tuarnak kha si. Cucaah cun lung in um hlah a tei tuk timi kha hmasa bik ah fianter ka vun duhmi si. Nan theih bantukin Keimah nih cun Joshua Van cu zeitluk zeitin dah ka ti ti cun Laimi nih in space thlapa a kan kaipiak hmasa mi si ti khin ka ti, ti khin ka ruah khi cu. Vawlei cung champion bak Laimi nih cun Laimi sila vawlei cung bak champion si, si ti cu theih cia mi si. Sinain keimah nih cun vawlei Chinmi kan ca cun a pakhatnak thlapa space a kan kai piaktu si ti bak khin kei cu ka tahchunhmi ka si. Hi hnu ah Laimi nih kha bantuk kan hmu man kan va hmu te hmanh a fawi le bai kan va hmu ṭhan te kha ma ti tiang khin a ka ruahter mu. Ka ruah kho lo ca zong si. Catiang khin kaa lawmhnak nih khin mah kha kei ka vun langhter duhmi si. Nan theih bantukin 2021 ah khan Laimi kan thuam maw kan thil nih khan vawlei cungah pakhatnak a kan hmuhsak cang. Asinain thil cu zeidah si ti cun thaw neimi si lo. Thil puan si. Asinain atu cu Joshua Van cu minung si. A minung bak nih teinak a kan hmuhpiak timi kha mah khakha ka vun langhter duh ṭhan khi si. Ka vun lawmhnak vun chim ṭhan duhmi khi si. Nan theih bantukin vawleicung fla fla pe ah khan kabah fla pe poi kan ti lai cu te. Bawlung an chuih tikah asinain annih cu minung pakhat in an hmuhmi si lo, team in an hmuhmi si. A phoih lai in maw an hmuhmi a group in an hmuhmi si. Asinain Joshua cu amah pumpak thiamnak bak ṭhawnnak bak in a hmuhmi khi si. Mah caah cun World Cup i hna i a teimi hna nak hmanh khi annih cu a thang khi cu i a min thang deuh kho te. Cucaah cun World Cup cu minung 12 ma 16 maw anmah nih an hmuhmi khi an zapi thazaang fonh in teinak an hmuhmi si. Joshua tu cu amah pumpak thiamnak bak in a hmuhmi si timi khi ka chim tu i cucaah cun lawmh lo awk khi kan ṭha lo. Vawlei cung minung hmanh an kan lawmhpi lawng si loin kan Laitlang ti ve khi kan vawlei kan Laitlang i kan Chinram thing le thingkung ramkung hmanh khin atu caan an lawmh lai ti khi ka lung chung khit ke cu ka ruat ngai. Zoh law atu ah kum thong hnih le kum 20 kum khat in Min Aung Hlaing nih ana kan ting i a kan uk i Laimi cu ngaihchiatnak puanlu kan i khuh lio pi si. Kan ni kho hna lo. Atu ah Joshua Van nih teinak innka ke cu a kan hun piak a ti. Cucaah cun atu kan ngaihchiatnak kan mitthli thlaknak kha atu hin cheukhat cu Joshua Van nih hin ceunak lei ah lam a kan hun piakmi si ko lo maw ti hi ka lung chung in khi ka vun ruat hin kha ka nuam ngai. Cun a hleikhun in kan Bawipa Jesuh chuah camtuak Christmas December theng i teinak a kan hmuhpiakmi zong hi hmailei Laimi kan caah hmuhsaknak kan ti lai maw, na meih kan ti lai maw ti. Kawl nih na meih an ti. Hmuhsaknak Lai Lai holh cun hmuhsaknak kan ti hnga maw? Kha kha bantuk a si ko hnga lo maw? Hmailei kan Laimi teinak kan hmuhnak ding ca zong mah hi a kan hmuhsakmi si ko hnga lo maw ti zong tiang khin ka ruat i hi zong hi a cung hin lawmh lo kan ṭha lo. Nan theih bantukin atu i Lai thil thuam zong cu pakhatnak 2021 ah khan kan hmuhnak cang. Hi khi zong khi tu i kanmah Chin Community Office ah kan i chiah. Khi zong khi zoh phu bak kan si ve. Hi hi hnu zong ah state dang ummi zong nih Chin Indianapolis nan rat ahcun Chin community ah kan leng deuh. Mah khi Lai thil thuam zong tu kan chiah ko. Mah bakhat vawlei cungpi pakhatnak ah kan hmuh hmuhtermi kan Lai thuam zong tu hi Chin community ah ṭha tein kan chiah ko. Mah zong kha zoh phu bak a si. Tunai Thangthang pa zong nih ti kha Joshua Van vei ah aa thongh deuh ah kaa hrukmi angki leng kha ting bakin chiah phu si ti bantuk kha si ve. Mah ca cun mah zong kha kan leng timi kha chim ka duh i hmailei zong ah hin atu i atu zong cu Chin kum Chin National Day ca zong hin kan sawm nain tu a schedule a chiat ngai rua. Hi CBC USA le Chin Community of Indiana tu hi Chin Community hruainak tu in tu kha tuah khi kan pa le pawl nih an vun kalpi te lai. Hi cutik zong cun tling tein nan rat cio ding hin ke zong nih keimah pumpak lei zong siseh Chin community aiawh zong siseh kha kan sawm hna hi cu tel phu kan si. Mah cun kan Laimi nih tuanbia sung taktakmi ro sung taktakmi vawlei cung vawlei cung hmai ah vawleipi hmai ah kan ṭialmi si. Hihi kan tuanbia lo ve ti lai lo timi zong hi hi nan theih bantukin hmailei zong mino te si teinak hmuhnak ding zong a hnu len biatak in thlacam in bawm cio hna usih. Cun kei ka ti tawn cu thank you American pawl nih hin pakhat khat thil hme te zong an kan vek hin thank you thank you an kan ti lengmang mi khi a hnu kha ka vun ruah ṭhan tikah khin lawmhnak bia an chimmi nih hin Pathian hi thluachuahnak pek hna hi timi khi mah ruang pei vawlei cung zong hin American hi mirum bik an simi miṭhawng bik an si ti hi mifim bik an simi zong a si hi ti hi kei cu tu hi ka ruah. Cun thil kan rian tahchun ah rian kan sok ID an kan hal kanmah ID kanmah ca ko rian rian kanmah ca si ko mi rian hna zong khi ID an kan pek ṭhan khan anmah tu nih thank you an kan ti cu. Khi a sullam cu zei a si cu thluachuah an ham mi si. Cun Chinmi zong nih hin fate si nganpi si zong ah lawmhnak bia chim hi philh hna hlah usih. Thank you Mirang nih thank you an ti ruang hin thluachuah an hmuh bantuk hin kanmah Chinmi zong nih hin mah bantuk hi lawmhnak chim a thiammi miphun kan si ahcun Ni nikhat cu khi American ram bantuk hin Pathian nih hin Chin miphun hi kan cawisan chin ko lai timi hi tuzan ah hin ka kip ummi Chinmi zong nih hin thei hna usih. Ka sinah hin lawmhnak bia chim hi philh hrimhrim hna usih. Joshua van ah ka uar khunmi cu teinak vun hmuh cang kan Bawipa sinah lawmhnak bia chimmi hrim nih khan ka hna ka ngamter tuk. Vawleicung mipi nih Chin miphun cu Pathian zumhmi an si. Pathian a biakmi, a zumhmi nih hin a teinak a pek timi zong mi tampi nih an rak ruah hrimhrim lai. Cucaah cun Chinmi kakip ummi Chinmi vialte Bawipa sinah lawmhnak bia chim le Bawipa sin i zeipoah kan tuahmi hi zumh ngamnak he thlacam hi bam hna hlah usih tiah tlawmte vun chim ta kan ve kha ka lawmh. Bia sau rua. Siseh, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Atu kha second question kan van hal hna lai ka van timi chung te ah khan na van phih pah cang rua dah ka ti. Se, a donghnak salai hika hin kan van hal hna lai i khan khan conclusion kan van tuah pah ko hna lai nan lung ummi zong kha van tenh pah la law te u la. Se keimah nih atutan ah hika hin kan naupa Joshua Van teinak a hmuhnak he pehpar in lawmh bia chim pah cu khawh cun kan miphun nih van post pah i tabaw bantuk in atu bantuk in biaruahnak kan van neih tikah hin keimah zong nih ka duhmi cu kan farnu Esther Esther Dawt Chin Sung nih Kawlram ah Idol a rak ngah lio ah khan hika hin ṭawan kuai a farnu te nih a ka rak auh i mah kha vei zeitindah khua kan khan lai timi te kha a rak ti mak khan minung pathum hrawng nih khan kan rak khan. Kan rak khan i cuticun ICB, CEBC, CEBC biakinn khi biakinn ah khin lawmhnak te kha kan rak tuah. Le mah hmanh kha a rak sunglawi ngai, a nuam ngaingai. Le van chim duhmi cu atutan ah Jo, hika hin Joshua Van nih World Champion pi an kan ngah piak tikah mah hihi CCI kan pale zong an si ah biaknak lei kan pale zong an si ah dai tein an um sual lai ti ka phang. A lawmhpiakmi zong nih amah le a group le a bu te phunphai in maw thlacampiaknak le lawmhpiaknak in an i za sual lai ti kha keimah phang in ka phang i Chin community le kei kha ka ṭuan fawn ti lo, a chungah le ka ṭuan fawn ti lo. Kha bantuk khan si. Atu kha an van chimmi tete kha ka van theih pah cang i hna ngam deuh. Le hika hin Pu Moses zong nih na van chim ah khan pahnih kop in ti phunphai in khan na van chim rua dah ka ti. Kha kong ah khan an tuah lai ti cu a van fiang pah ko. Lawmhpinak Chin miphun aiawh in. Le hi zawn ah hin nanmah hika hin special guest zong nih hin hi lawmhpinak kong he idea nan neihmi tete van chim cio tuah u law. Cun a tlai tuk zong khi ṭha maw Chin Myo-ta nih hlan Chin Amyota nih hnulei hna zongah khin daithlang in Chin Amyota nih hnulei hna khin an tuah ah khin a ṭha maw khi hlan deuh vok ti a van tuah dah a sunglawi deuh lai ti bantuk mu. Idea, opinion, advice van i pe ko hna usih law advice he mifim le mirumrum nih hin anmah le anmah he an i pe siang lo le pian phet compete an tuah tikah natein advice a pemi hi cu dawtnak a neimi lawng nih hin advice hi chim le i share a si i advice hi pek zia a thiam le thiam lo tu kha a si le a petu nih hin cun siaherhnak in advice hi pek a si i mirum le mifim hna nih cun compete ai tuahmi a chinchin cungah advice hi an i pe duh bal hna lo i le cu ruangah cun hi bantuk advice kan i pekmi hi kan miphun siseh Joshua Van kan dawt ruangah siseh hiti deuh in si tuah seh kan timi te tu kha si ko i kan chim palhmi zong um kho. Natein dawtnak in a si ko timi te kha van chim ka duh i hika hin siahram siahram kha ka van sawm tuah lai. Siahram kha ṭhu maw? Siahram he ai van lang ai van ai van langh lo ee. Siahram he ai van ai van langh deuh rih lo le hika hin Ubawi kan van sawm hmasat lai. Ok. Siseh, kei he chim awk nei huaha mi zong ka si lo i na vun ka sawm hmasa i ṭha ko. Eh, a dongh lai nak zong kha vun si pah lai ca khan mu. Ah, lawmhnak hi cu tuah ding bak si tiah ka ruah ve i Pumpak zong nan kan tuah ding si ko. A bu pakhat khat a kan hruai khomi nih an um zong an tuah ding si ko tiah ka ruah. Eh, tuzan cu mah kong zong hi i chim pah ve tuah i si lo mu. Si. Joshua Van hi kei tu lawng an si lo. Hlan i teinak a rak hmuh lio ah hin ka memory hi ṭha tuk lo i zei bantuk teinak a hmuh ti kha ka chim kho te lo. A farnu Olivia kha Hakha CDF supporter ah khan rian kan rak ṭuanṭi lio ah Indiana a rak tlawng kan inn ah khan rak kan leng ah khan kan nu nih hin a na ṭa he teinak a hmuh i Laikhawt aa hruk duh hamaw tiah a ti. Phone chawnh aa hruk duh eh tiah a ti. Teinak rak hmuh lio khan Laikhawt te zong kan rak kuat bel ve. Cun 2022 ah khan keimah he rual u USA rual u member hawikom rual nih rual u timi kha kan nei ve kan sia thawng zong hi member si ve. Mah lio ah hin teinak a rak hmuh lio ah hin Percent of the Year timi hi kan rak pek tawn ve hna dollar thongkhat le vai ah trophy. Mah lio zong ah hin rual u nih hin Joshua Van hi rual u Percent of the Year kan rak pek bal ve ti kha tuzan caan hi vun chim ka duh i voi ah ka thinlung chungah hin a rak um ngaimi a rak si tikah khin ani hnu tete khi ka vun dawi ka vun zulh ngaimi khi si tuten teinak a vun hmuh hin ka lawmhnak zong hi a zual chin khun ve ti kha vun chim ka duh. Eh, tuten aa ṭhuat zong ah hin ka lungthli in hodah kan hruaitu chung a kal te lai ti hi ka ngiat pah hna. CBC kan nih cu biaknak kan biaknak lo kha hruaitu kan neih cah mu a dang kha hruaitu ti ngaingai khan miphun huap ngaingai khan kan ngeih lo tikah CBC USA kan pa le hruaitu pawl hna an kal te hama ti kha ka vun ngia pah i kan vun hmu kho hna lo sinatin tunai ah Thangthang pa te phoih Dr. Sasa te phoih kha kan vun hmuh hna i lawm um ṭhiamṭhiam ko i tun vun chim bantuk khan kanmah le kanmah zong cu kan va ceih i Tayawun in thantarmi kha kan si lo. Zeitik zeitik ti bantuk pawl kha cu kanmah nih khan chimnak nawl zong kan nei lo i CBC USA nih khan an lawmhpiak lai ti ban ti kha cu an chimmi kha kan theih ani thla zong kha an chimmi kha a um ko na tin keimah kha chimnak nawl ngei mi zong si cak khan ka hei chim duh lai lo i an lawmh tik tu ah khan kau deuh pi tu khan Vun kan lawmhpiak kho te hna sehlaw cucu kan saduhthah a hei si ko hnga te. I lawmh ding kha cu program um ciami si cang rua tiah ka ruah i kha bantukin khua kan khan piakmi kan pale cung zong khan keimah pumpak zong kaa lawm timi kha lawmhnak bia zong vun chim ve ka duh. Cun a donghnak ka donghnak si cang lai caah khan tuan deuh i ka hin kan pastor te nih an vun chimmi kha vun i nolh ve ka duh i kei he Malaysia lei in rami ka si tikah hin ka hin sia bik khat zong cu te Malaysia kong kha nangmah zong zeimaw cun hei theih i dang cu Malaysia kong an thei men lai lo tiah ka ruah. I keimah hmuhtonmi bak ah hin hlan ahcun Laimi cu Kawl nih cun chin sauh chin sauh an kan ti cu. Khi capo nihsawh men ah khan kan saihmi kha si. Malaysia i UN nih register mobile registration a rak kan tuah lio ah hin a zei khi um lo. Chin timi te ruangah khin kha si ko. Miphun dang pawl Kawl pawl hi an ra i kutka bia an hal hna i Lai identity pakhat hmanh neih lo kha cun kirter si ko i an lung rak fak tuk minung cio cio ziah Chin si ruang i luh cu an rak ti mu. A dang miphun kha kutka chung hmanh ah an rak lut kho lo. Makhat kha zeidah ka hei chim duh ti si ahcun Pathian nih keimah nih kawh an cangmi cu kham khawh si ti lo timi kha makhat kha American kan rak luhnak UN kan rak luhnak hrimhrim khan a rak i thawk cang kan ti lai cu ti. Cun lam nai tete ah hei char i si law Myanmar Idol zong ah cun Laimi nih Esther Daw Chin Sung nih teinak pakhatnak rak kan hmuhpiak te ko usih. Cun NLD cozah chan zong ah cun Laimi bak nih vice president kan ṭuan te ko sih. Si. Atu bak ah atu ah US ah he ka hin kan naupa kan fapa kan ti lai cu mah nih chanpian bak a kan lak piak tikah hin Laimi hi Pathian nih cawisan a kan duh i a kan cawisan ko. Hi a kan cawisannak tu hi philh lo i hmanzia kan thiam ve i amah Pathian kan i bochan chin chin i a rian zong kan ṭuan ve. Zeitindah a kan cawisan chinchin nak ding ah kan i zuam cio hna lai. Thla kan i camtonh hna lai, kan i dirkamh cio hna lai ti hi ruah phu ngai ko rua si rua, ruah phu ngai si ko ti kha vun chim ka duh ve si, vun chim ve ka duh mi si. Cu ruangah ka hin kan pastor te nih an chim cang bantuk khan thil a cangmi tete zoh tikah hin Pathian nih a sisawh in a rak kan zoh hrimhrim lo. Hruaitu hmasa hna, zumtu hmasa hna i an thlacamnak kha Pathian nih a ngaih a leh i mithmuh kuttongh in a theipar kan zun ko caah kannih vialte zong nih kan techin kan fapar nih hi bantuk hi an rak pehzulh khawh ve nak hnga ding caah hin amah Pathian i bochan bu le dinfelnak ṭanh bu le Pathian mithmai kawl bu hin US ramchung zongah hmun kip cio zongah Laimi nih khuasak i tiam cio hna usih law Pathian nih hin a kan cawisan chinchin ko lai ti hi zumhnak ka ngei ve ko tik kha ka vun chim duhmi si. Cucu ka donghnak si ko seh, kaa lawm. Siseh, bawi na chimmi ṭha tuk. Pu Moset, nangmah kan van sawm ṭhan ta lai. A donghnak ah tunai kha CCI le CBC USA kha a hmunkhat te ah kan ṭuanṭi lai na van ti maw? Zeitindah si? Fiang deuh in van kan chim. Cun a donghnak Si tu kha mah cucun si ko. I cucun si lai thaing ki phang meeting an ṭhu lai kan pa le zong kha maw. Cun ṭha bikin khan khan ko lai. I Sinain khi cu kanmah CCI nawl lawng a si ti lai lo i sinain keimah ka hmuh ning ahcun sunglawi deuh seh an ti si ahhin cun January, February, January hrawng maw hrawng hin cun tuah hna selaw. Zeicahtiah khi US rampi chung ummi Chinmi vialte zong kha sawm an hau lai ca khan maw caan tlawmpal lak an hau hnga ti khi ke hmuh ruah. Sinain mah cu lawng kanmah ruah ning lawng cu si kho lai lo. Annih pawl cu vawleicung champion pakhat an si ve cang tikah khan keimah hmuh ning cu a pakhatnak cu amah schedule hi program hi zeidah lawh lai timi tu hi cu an hal ta te lai mah nu hin thil hi an tuaktan te lai tiah ka ruah. Zeicahtiah annih cu kakip in an sawm khawh men cun anmah lei schedule zong cu zeidah va lawh hnga maw? Cu tikah cun kan pa le pawl nih hin a pakhatnak cu amah hi an hal te lai i a schedule zeidah lawh ti hi an hal lai i mah cun hnu hin cun January hrawng ve hrawng cun kan tuah pi te ko hnga lo maw? Ka cu amah schedule cung va si lai maw? Lo ah tuan ah man sile tuan maw an kan vei pi te lai ti khi cu mah amah cungah amah Joshua van cungah a mu ti te lai ti khi hngat te lai ti kha ka ruah. Cun sunglawi deuh seh kan ti si ahhin cun kei cu ve atu hika US ram i ummi senator kan ti lai ti congressman pawl cun cu lawng si loin Kawl miphun hrimhrim hi biatak deuh in kei cu maka hin kanmah Chinmi lawng in lawmh tuk caan hin cun kanmah Chinmi lawng si loin Kawl upa deuhdeuh pawl kan theihmi hna pawl hi zong hi tling tein kei cu sawm hna usih. Hika i Mirang pawl zong kan hawile pawl, hika governor le sina sektu senator, congressman pawl zong kan kan theih ngami tete mah le state ummi zong hi kan um lai si kaw. Hi pawl zong hi kei cu tling deuh in kan sawmpiak hna selaw mah ti si ding ah khin cun caan cu tlawmpal lak deuh hau hnga i sunglawi taktak cun kan tuah hrimhrim awk si timi khi cu kei cu ka duh. Kan pa le pawl zong an ruah hrimhrim lai ti cu ka ruat. Cucaah cun biatak te tu in lawmh ko hna usih ti tu ka ka vun nawk duhmi si kha. Cu tampi nan chim cang i chap hlei ding khi a nei ve ti lo. Ka lawm. Siseh, siseh. Ṭha ṭha kan i lawm. Share hram atu he na ṭhu maw ṭhu lo hme? Vei na mui cu lang lo le ṭhu cu na ṭhu ko le kan aw na thei maw dak? Na na theih ko si ahcun atu khawh in vei kan van auh te lai. Siseh, hika hin um, uh, siachum kan van sawm lai i cu khawh ahcun siahram kha van i ready te law. Hello. Nangmah kan van sawm i ti. Atu cu kan pa le pawl nih timhtuahnak an nei ti thawng zong cu kan van theih pah van fiang pah thluahmah cang i lawm um tuk le ti kong he idea zeiti deuh in dah van tuah zong ah ṭha ti bantuk tete lung ummi tete kha van share van nak van siseh law. Mm. Hello, siseh. Si, Kawlram ah khan Esther Dawt Chin Sung nih Myanmar Idol i pakhatnak a rak hmuh. Tlawmpal hrawng ah khan ka hawipa nih phone a ka chawnh bal i bia kan rak i ruah bal i puai ah an rak sawm. Puai ah an rak sawmmi pawl kha Idol Myanmar Idol a ngah ka hrawng si tik khan an rak auh ngai i mah ka hawipa i a chung le pawl kha a chung le khan nupi ṭhimi an rak um. Mah puai ca khan an rak sawmmi si cu ṭin ngai in an rak chimh ko nain e a rak ti ko hna nak khan a puai ni ah khan a rak kal kho rua lo. Mah cucu nanmah nangmah nan i thei maw an ti thei hlah ka ti nanmah hin dah ani kat nan theihmi maw te thei hlah keimah nan theihmi kan si lo ka ti i vai zeitin dah a tlolh ning si hnga ti bantuk kha an ngaih rak chia ngai. Cu lio ah a rak ummi cu a si ti si ahcun khi zei kan ti lai pakhatnak hmuh hnu khin professional ngai si hau. Professional khi si a hau. Minung nih midang nih an kan auh tik zongah secretary te i ngeih i ṭha tein systematic, logical and professional. Kha khan kal kha a rak biapi. Tu hi world champion timi si tikah cu world champion kha vei Lai nam in nam a ngah ti lo. Professional, logical, le mei systematic Mah pak kha a biapi bakmi si cang i atu i world champion a si cang tikah khan cun kan pale zong nih lawmhpi tikah khan vai zei kan ti lai hi hi professional ngai in tuah ding a biapitnak te kha philh bak lo cu a hau rua ti kha van chim ka duhmi si i cucaah cun kan pu, pu Moses zong nih van chim dih cang. Mah ka zawn ah khan kanmah Paul nih maw world champion kha Hmetter sual ding kha ralring kan hau. World champion kha maw vei hi hi tia te ah kan chuah sual lai ti kha phan um ngai mu. World champion si cu vawlei cung champion mi kha mah kha kha hi mai hme taktak mi te ah kanmah nih kan tuah sual lo ding kha kan professional lo tuk sual si ahcun kha bantuk ah khan kan ti sual lai ti kha phan ummi te kha kan chim pakhatnak ka van duh ta mi si. Cucaah cun chance tha ngai kan nei. Kawlram kong ah siseh, Laimi kong ah siseh, Laimi kan kong zong hi zei kan ti lai, US cozah seh, senator siseh, congressman siseh, he tiah cun pek ngai cu si. Ca zong cu ṭial len cu si. Min zong cu thut len cu si. Atu Royce McLeay te nih i atu khi ABC GSA i GS pa nih an timi zong ah khin wrong level report pek dingmi te khi minute panga panga in Chin ka Chin Sian ti bantuk tete khi an rak timi ui hnih ka rak pe bal. Aa chim sek len khi chim sek len cu sinain zei ngai a sin ka hmu lo. Cucaah cun atu bantuk caan ah hin Chinmi timi kan bawi zong hi Joshua Van Thawng hin langhter khawh si cang. Cucaah cun kei ka ruahnak ah cun ka duhmi ah cun zei si ti si ahcun veilawk ti hlah seh, hmetter hlah usih. American hrimhrim nih Chinmi champion a si khomi miphun pei an si hi ti an theih ding kha mah khakha kan target siseh, kan goal siseh ti kha mah khakha ka duh i American ah hin hika te hna hin a ti le a rawl kho si lem lo. A puai kalpi ding na le professional tu kha biapi rak si ko. Khakha khan zei bantuk minung dah bia kan chim dah hna lai i Chin timi hi mah bantuk minung bantuk mah bantuk miphun kan si mah bantuk minung kan si timi ṭha tein tutan ah American ah message vawlei ah message pek khawh ding in khan atutan i kan lawmhnak zong ah khan very professional ding mah te kha van chim ka duhmi si i hngetter sual lo ding te kha mah te cu van langhter ta ka duhmi si. Donghnak sau tuk sual lai. Ka chim rih ve dek awn lamang eh. Aw cu thang ko rua. Se se kan theih fiang ko. Eh eh si. Khuangbai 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 na pawng ah a um rua. Vui hnih vui thum kha van chim ding a si ti lo tikah khan vei hi kanmah Chin miphun Lai miphun te zong hi tlawmpal te van chim ka duhmi cu conservative tuk ding si lo. Kan conservative tuk laklawh kan conservative tuk ahcun vawlei cungah hin zei huaha kan i chuah lai lo. Tahchunhnak ah thil pakhat kan ti, kan zoh. Ah, Bible nih a duh lo ee, hei ti. Bible nih tahchunhnak ah statue vei vawleicung minthang paohpaoh kha an statue an serpiak dih ko hna cu mu. An serpiak hna. Makhi khi an sungh hnu te hna va tuah va tuah zuam si lo cu. Feeling um ti lo cu makhi tei lio bak na hau cu. World champion hi forever ho hmanh nih an ṭhing kho hlei lai lo. An ti kho cio lo cu makhi khi. Mah i an nine kuat kha ko ṭha tein an zoh an zoh amah tei khawhnak ding kha ko tu hi a professional a rak i tim in tam tuk cang lai cu. Mah khakha khakha caan saupi kan kan ṭhing khawh lai ṭhing kan ti khawh lai ti khawh lai lo timi kha nobody knows. Hohmanh nih theih khawh si lo. Cucaah cun kha bantuk ah amah i Laimi, Chinmi thazaang a kan petu dingmi kong ah statue hna kan ser lai ti tikah milem ee biak ding ah ee ti bantuk te hna khi a um pah cu mah kha very conservative cu bantuk pungsan kan ti chungah cun kha mi i thong zong cun mi hna ti mi hna ti chuahter cu ṭhat ṭung lo i thong lo lo ding si ko cu velh duh lo cu Bible nih mah kha kan conservative tuk ahcun zeihmanh ah zei huaha kan i chuah lai lo. Cucaah cun hi bantuk ah hin hi vei ngai hau cu ka zumhnak lei ah ka liberal ka ti duhnak si lo nain liberal pah hau cu. Liberal pah hau cu. Liberal ka ti tikah ka chim duhmi zei a si ti si ahcun zumhnak lei ah ka hei ti duhmi khi si lo. Kan conservative tuk i a zeizong te ah khan hi cu kan ti phun si lo, hi kan ti phun si lo, kan ti phun si lo, ti lawng te ti lawng te minung i kanmah lei i kan i zuam dingmi thazaang a kan pe dingmi kan tuah dingmi thil pawl khan dakaw ti ding lo phun ti ding lo phun lawng te kan ti si ahcun Zei nga hmanh kan tlai kho lai lo. Champion timi zong cu cu bantuk cun zeitindah aa champion khawh peng hnga si lo mei. Cucaah cun kai chim duhmi cu conservative tuk in khi zei thil paoh kha zoh dih. Kha bantuk si khan cun i velh ding si lo ee, i ṭhuat ding si lo ee, hi bantuk nih Pathian nih duh lo ti pungsan kan kal dih si ahcun Scientist zong kan um ngam lai lo cu. Vawleicung scientist pawl hi Pathian an zum lo eh tiah pulpit ah chim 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 ahcun Laimi scientist pei kan ṭih cang cu. Pawl zei dah um rih hoi. Cathiam deuh paohpaoh liberal ah ti cathiam zong ṭih ding pungsan ah aa um cang cu. Si si. Mah bantuk cu miphun ṭhanchonak ah a bawm taktak mi si mak kha. Mah ca cun tam deuh ka chim cun vai balo si chin lai za seh za seh mah vial ka lawm. Siseh siseh ṭha ṭha kan i lawm. Hika hin siahram hi cu meeting dang tu hi Zoom in a van tuah pah le kan aw thei ti rua lo a ṭhu ko natein sia a donghnak bik ah hika hin sia chan kan van sawm lai i mah nih conclusion ah amah ka van sawm lai. Kai lawm tuk. A donghnak i lawmhpinak thlan te khan hmasa deuh te kha an i ṭhuatnak kong te kha van chim ta ka duh ve le ka chim manh lo le. Oh, van chim ta ko. Uh, number pakhatnak ah cai cikcek in man i ṭhuan ah sila van tei seh ti cu ṭhuat a si ko caah kan duh cio ko timi kha chim ka duh. Cun a tlukmi a tlukmi kha a tei tuan tuk bia si timi tu kha cu zakhat ah zakhat a hmaanmi si. E, khakha a dohtu pa i a chuihmi a hnabek i a khenmi kha khati pungsan in UFC a zoh lengmang mi nih cun an theih ko la an khen bak mi hna kha an i teng bak lan tho bak ti lo. Khakha anih kha ai khamh pah in cun a inn zong inn ding in ai ready mi kha video kha ṭha tein nan zoh cun nan hmuh la la. Karate tlawmpal cawng mi nih cun mi nih chuih mi i phet lawng zong si loin inn i na tlaih khawh i na nam khawh ding timi khi ai tel ve mi tactic zong kha a hman chih la tiah ka rum le inn ding zong inn ngamh pinah a phus i a tluk i a ban a kiahmi kha medical check up tling te a ong lomi kha i ṭhuat khawh zong si lo a dam bak lomi zong i ṭhuat khawh si lo le ai tim tuah bak ve mi first round ka tei la ai tim ve mi kha first round ah tei bak mi kha 100 100 in vawlei pi nih cohlan mi si ti kha man el ti hlah si ti kha nolh ka duh ve. Cun lawmhpinak kong lei ah tu kha cu ka unau Dr. Chan nih khan tampi Laimi nih thil kan hmuh ning a bit tuk ahcun ṭhancho hi kan ca dawn khan tu lam ah cang la ti van chimmi ah khan kutka kaupi van on ding timi zong kha tampi ka van i hrawm le kei he ralrin ding tlawmpal chim ka duh le conservative ka si bia si lo ka liberal bia ruangah khan zong khan a si lo le ralrin haumi pakhat atu i van chimmi te kha si ko hmet kan hmetter sual la timi te kha ka vei ah khan i ralrin ding le kap te ka hmuhmi kha chim ka duh ve mi si. E pakhatnak ah Joshua Van nih atu bantuk i UFC fly champion a kan hmuh piak mi ah hin Pathian cu a hram thok donghnak kan hliah cang a theitu a kan sertu a kan tinhpiak mi lam i a kan hruaitu zong si tlamtlin tik zong amah thawng si ti kha Lai miphun dihlak zumtu simi pawl nih kan chim caah ka nolh ti la lo. I hi kong he pehtlai in amah le lam te um le America mipem Asia ram hi a donghnak bik ah hin mipem vialte ṭhawl dih ding ti hnu cem i a tang dingmi he kan ram ca i nainganzi rian i kan ṭuan i kan tlang au mi khi cu poi lem lo. Sinain American ram i party i a au tuk mi ram paoh hi hlan cem ah kuat an si la ti kha cu a thei pah mi nih cun nan hngalh dih ko la. Le makhakha tikah hi Joshua Van a on mi kong le nainganzi hi cu kan lawmhpinak ah cun dan piak bak ko si ti kei cu ka dirpi mi si. Amah a tuahmi thil a teimi nih khin a duhmi le a ṭhawngmi nih ai hman la le nainganzi ca ai hman ko la. Phungchimtu zong nih kan theology ah kan hman ko la, kan sermon ah kan hman ko la sinain amah he kan pehtlaihter bak hlah usih law Chinmi kan fa chungin Pathian thawngin teinak a kan hmuhpiakmi hi Chinmi nih 100 ah 100 in kan lawmhpi ti hi langhter sulaw Kawlmi vialte nih cun Chinmi a si ti hi an theih dih cang caah Chinmi cu an i ṭanhpi tuk timi zong thei hna selaw vawleipi nih cun Kawlram mi chungin ti an theih hmasa bik lai i cu Kawlram mi chungah cun Chinmi a si ti an theihnak ding tiang kha kan nih nih cun kan duh bikmi si kanmah lei kam in khan nih khan vawlei pumpuluk ah minthang a sinak kan donghter nak hnga lo caah tutan ah hin nan nganzi he cun pehter bak hlah seh. A voice zong he vawlei ca voice ngei kho ko seh. Kawlram ca zong voice ngei ko seh law nan nganzi he cun pehtlaihter bak hlah usih ti kha okay, kan dot dingmi thil tam tuk sula ti kha van nolh keimah ka ruahnak zong sula a hmaan ko la ti zong ka zumh fawn. Cun van lawmhpinak kongah kan pa le pawl nih an tuaktanmi kha kan ruah khawh lo leng si cun amah i a protocol timi cu a ngei dih la le ni chawnh tikah khan makhate zong khan ai ua e ai zei e cu ti nu mei ti bantuk te pawl zong kha pakhat man ceih awk kan nih nih um ti lo kan level le a level kha ai khat ti lo caah khan kanmah tu kha kan i update hau ve cang ti kha tu van chimmi zong kha ai tel i kanmah tein a dang tein kan van tuah khawh dingmi ah an ruah ciomi zong si ko lai nain a chim sal bik tu le zapi van theihmi si zong hi van ṭhat si ve le Laimi nih kan ngeihmi a hlunghlai bik in sili mu minthannak kan tuahmi group ah Chin TV le Chin Cup kan ngei. A hruaitu kan u kan nau vialte hna nanmah thawng kan mino caah Chinmi level te khin zuamnak tete zong nan kan tuahpi i anih cu ai zuam ding phun zong si lo caah khan zuamnak kan tuahmi phun nih ai tel kho ding phun he khan ai hlat tuk caah upat peknak hmaizahnak minute 5 hei ti bantuk program he kan nau le nih creative an ngei tuk zeitindah kan tuah lai ti hi an theih tuk an kawl khawh tuk caah hin Chin Chin TV si zongah Chin Cup hruaitu nan si zongah a hmasa bik dan event ah hin rak kan tel piak hrim u ti kha hika mun hin keimah pumpak zong si lai lo nan ruah cio mi kha keimah nih ka van chim hmasa ti kha van chim ka duh. Cun Chin National Day kha kanmah le kan tuah ni le kan tuah caan le kan reason kha ai dang cio la vawlei cung pumpuluk kan tuah ni poah ah kan tuahnak hmun poah ah lawmhpinak program mi ni panga ka ca tangpi ka chim bia si rak ngei dih u ti kha hi kha zawn hin van chim ka duh mi si. Ma kha rak ngei dih u ti kha van chim ka duh mi si. Kha khan nih khan a fun dih ko caah Chin Amyota nih program a suai mi nih khan kum chir te Chin mi chuahkehnak kong le tuanbia kan chim ve bantuk khan tutan ah Chin miphun chungin Pathian nih a kan cawisanmi Joshua Van upat peknak program le a tuanbia le a bo a ṭhancho ning zeitindah tukhal bantuk te ngakchia a simi nih siangpahrang dirhmun ah Pathian nih a dirter timi a tuanbia te chimnak te zong hen upat peknak rak tuah cio hna seh kan fa kan nau ca hen. Cupa cu cutin um le cutin um le thong a tla hei ti bantuk cutin cutin um le vom nih a seh ti tuanbia chia i chimh lengmang mi American psychology nih a duh lo. Mi a ṭhatter lo ti si. Mah caah cun mi tuanbia ṭha hin America hin an i cawm ti si caah tuanbia ṭha in mi, mi ṭha an ser hna ti si. Ṭhihpheih bantuk, heltlak lai bantuk pawl nak khan tuanbia ṭha mi le vankai lai nak kong hi tam deuh chim hna usih ti kha tahchunhnak hon chim duhmi si le a tuanbia hrim in kan nau le sinah hin empowerment timi ṭhawnternak pi hi Chin Myota nih a rak hmang cio u. Chin cupa tuah hrim usih. Chin TV ah rak kan tuah piak u. Cu dih hnuah Pastor ṭuanṭi hawi vialte zong nih kan pulpit ah Joshua Van a tuanbia chimnak le upat peknak le lawmhnak te hi kan sermon lio i a si lo zongah kanmah nih caan kan ngeih lio caan te hin caan pek in Khrihfabu cio a rak hmang hna usih ti kha keimah nih kan miphunpi an tuahmi pinah khan van chim chih ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh siseh nan van chimmi ṭha tuk si donghnak ah ka hin sia sia chan sia chum nih a van chimmi te kha van highlight pah le tlawmpal hika hin sia chan nih van chimmi mah hihi sia chan chum hei hi kanmah he lawng kan i chawnh ahhin cun sia chan ka van ti tawn le hika hin sia chan va ve le van ton ahhin cun an ka van lak lawhter pah. Tunai na van chimmi te kha ka van uar ngai. A ruang cu vawlei cung thil ai thlen ning dan khi liberal le conservative ti si thengmang lo in khin tlawmpal te ka van langhter duhmi cu kha bantuk YouTube bantuk minthang pawl an tuahpiakmi hna atu Ronaldo te pawl hna khe kha kip an tuahpiak cu mu. Kha bantuk Messi te pawl hna kha bantuk si. Kha bantuk kan van ti le cangka te khan Chinmi nih khan cun phundang in khan kan ruah i a ruang cu hlanlio thil khuaruah ning le atu lio modernity timi khuaruah ning ai dan zia cu very simple tein ka langhter si cun cu hlan ahcun upa pawl khi upa pawl khi question an hal hna si ahcun an ning hngal ko ee tiin rak ruah a si ti si. Atu modern chan ahcun upa pawl an si ah religious minung an si ah question mino tete nih an hal hna tikah khan vei critic thinking a nei timi khan khua kha phundang khin ai ruat cang ti khi si. Cu hlan ah ngakchia mino tete nih free tuk in bia chimmi cu a ninghngal timi ah ruah an si. Atu chan ahcun khua vawleipi cuanh khawh ti bantuk in khin khuaruah ning vawlei khuaruah ning he hlan chan le tu chan mu kha khan thil a cangmi ah khan thil kha ai dang thluahmah mi kha a si. Atu kan ruahmi bantuk te zong kha kha khan hlan chan ruahmi bantuk tein thil khi kan ruah lengmang rua timi te kha maw na van chimmi cung te ah khan tutan modernity chan ah hin zeitindah thil kan cuanh lai timi te khi mah te khi atu na van chimmi he pehpar in khan tlawmpal te van chim ka duh le cu khawh cun hika hin sia chan nih a van chimmi chungah khan ka van duh ngaimi cu Annih pawl khi aa ka sa tama an si ruangah cun mi zapi nih van dawtmi an si ruangah khan hika hin Joshua Van nih hin biatak tein nunzia he a thiam a hau timi kha ka hmuh vemi a si. A ruang cu Mirang mifim nih an timi ca ka relmi cu politic nih cun divide an kan tuah i aa ka sa nih cun unite an kan tuah ti si. Asinain politic le akasa hi biaknak le religious ai ṭhen khawh lo bantukin ai ṭhen kho taktak lo ti a si. Asinain a phi cu politic nih cun divide an kan tuah i support nih cun unite an kan tuah timi kha si. Nihin ni caan ah Chinmi le Chinmi vei politic lei cu kan lut tuk lai lo natein Kawlram mi zong ah hin Kawlram Myanmar mipi vialte zong zoh tikah hin ahohmanh hi kan conservative tuk i kan extreme tuk i Kawl he Lai he kan i hmuh thiam lo lio ngai caan khi a si. Asinain mah lio dirhmun ahcun Joshua Van nih cun atu han lungkhat te bak in an kan chiah viar ko hi aw kan hmuh dan cu mu. Min Aung Hlaing a ṭanhtu pa zong nih a rak lawmh ve ko. Min Aung Hlaing a ṭanh lotu dothlentu pawl zong nih Joshua Van cu kan rak lawmh dih ko. Mah cucu support timi nih hin kan hmunkhat te unite an kan tuah i support timi hi zeitluk in dah a thlum el timi kha mah kha Joshua Van a nun nih hin biatak tein hin an kan hmuhsak i cucaah van chim duhmi cu Joshua Van zong nih hin atu a dirhmun bantuk in hin World champion a si tikah politic lei zongah biatak tein a luh lo i ai va tel tum lo zong khi a hau nunzia thiam ngai a hau ka van ti duhnak si. Ai ṭhen thlu taktak kho lo natein politician pawl zong nih support an tuahnak stadium ti bantuk ah nainganyi te pawl tlawmpal te chimrelnak ti bantuk phungphai zong kha a um tawn ko. Ai ṭhen thlu kho lo. Natein Joshua Van dirhmun bantuk in khan cun dirhmun zia te kha a thiam ngai hau timi te kha kaan van tanh chih ka duh i cun tuzan kan biaruahnak ah Chin timi cu vai kan i proud bak timi hi tutan ah hin Joshua Van nih hin zakhat ah zakhat a van proof ter ngai a van proof ter timi kha van chim ka duh le tuzan caan ah hika in an kan zohtu Sabik chikate ka khaten mama ka khaten. Okay. Kan passport te an um deuh ka khat des lai. Maya atu nai kha conservative kong na min chim i ka lung um ngai mi te nan mun chim passport te nih ka lawm ngai ka thaw ka chuah. Zeicahtiah atu khi zoh law atu i East Timor kan ti lai te East Timor khi i an tu an president pa tu George Ramos zong khi pastor si cu mu. Cun an prime minister pa zong khi Azanana zong khi pastor si cu mu. Pastor kan ti RC father khi kanmah lei khan cu pastor he khin ka hi ta chun maw si si lo thei lo maw. Anmah bak nih an hruai hna dakaw tu khi an orhlei in Bible an put an ke len meithal in a put ko an hruai hna tu khi luatnak an hmu ko cu maw. Nai bik luat lai hmuh mi an si. 2001 si ko lam kha meitha kha zo law mah kha a fiang ngai mi cu zo law kha pastor te bak nan hruai hna cu ka pastor te cu kan zumh mi hna si pastor te nan kan hruai mi cu zumh zong kan zumh hna cu kan bochan hna cu thil dik lo zong in kan tuahpi lai lo ti kan zumh cu kan zumh hna cu cheukhat tu ve nih cun pastor ve nih rian si lo pastor nih ve an ceih ding si lo ram le ve kong ti khi tam tuk khi tu khi kan theih ko kha mu mi cucaah cun tuzan ha khi fiang ngai in kan zohchun ding a fiang ngai mi cu an ai mi independence a hmumi East Timor si Timor hi kan zoh hna cu pastor ten an hruai hna ro an hruai hna i atu i luat zi an hmuh ko cu khi zong khi kei cu Laimi kan pastor te zong nih mah hi ria biatak tein nan kan ruah piak hau timi kha tlawmpal te vun nolh ka duh bia si ka lawm ka. Sai na van ten la lom ka kha chu kan van le kan pastor te ka van le thar na kan chu kan bia sau sual la le mah belte cu keimah nih tawi tein kan leh si ahcun kha bantuk an va doh ruangah khan anmah kha conservative le liberal timi a definition taktak chungah khan kan chim a si ahcun liberal pa zong nih a doh ko lai ram le miphun cu a dawt ko cu kha a doh ruangah mah kha conservative a si timi thengmeng kha a si lo cu conservative le liberal timi a definition taktak kha next tu ah vei a herh si le vei lin tu kan i zuam Chin linnak tu kan van nei ṭhan te hna lai le. Siseh an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Seh tuzaan hi Joshua Van kan lawmhpi lawng si loin kan Chin miphun Pathian nih thluang kan chuah i an kan cawisannak cungah kan i lawmhnak kan chimrelmi si. Pathian nih Joshua Van a nun in Chin miphun hi an kan philh lo hi teh, thluachuah an kan pek bak hi teh, an kan cawisan bak hi teh timi kha Joshua Van a nunnak ai langh tiin khan kan cohlan i kan hmuhmi a si. Cuticun cohlan le hmuh khawh cio kha i zuam hna u sih. Timi te kha van chim ka duh i tuzaan ah special in caan an kan petu ka hin kan special guest kan pa le kan saya le nan i manh lo bu tein siherh bu te he nan caan nan pek caah khan keimah pumpak zawn kai lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Hi vial in kan caan kan donghter lai si le kha mangṭha u.